trabajaba en un restaurante en Miami, tuvimos la oportunidad de atender a Jeff Bezos, el CEO de Amazon. Y si no me lo llega a decir el manager, yo ni me doy cuenta. Sin seguridad, sin postureo. Se le notaba algo, se le notaba presencia. Y ese día me di cuenta de algo. Y es que la gente que tiene dinero de verdad no le hace falta demostrarlo. Y desde entonces hay un ejercicio que me gusta hacer y que te lo recomiendo. Vete a un hotel bueno, a la cafetería, si no te puedes permitir cenar. Y simplemente pide un café y siéntate. Observa cómo hablan, observa cómo se mueven, sus gestos, su conversación. Y ahí te das cuenta que lo caro no grita, es elegante, es tranquilo y muchas veces incluso pasa desapercibido. Y eso te hace pensar, ¿cuánto de lo que compro es para mí? ¿Y cuánto es para impresionar o intentar impresionar a los demás? Haz este ejercicio, no para aparentar, sino para cambiar de la forma en la que ves el éxito. Y mientras tanto, que no se te olvide vivir.